Honglok pet owe kimi klub atum pater pipon si kichengsi football ki pipon. Center KSA aro atum pet anti drugs aputhak armu chijengpon. Center KSA aro atum pet anti drugs aputhak armu chijengpon. Rakia hormu kirim pen yokopran ki hendo do e. Niphai troxy pai chiklo phuloni constituency ki parlo center dengki mo apamalong KSA center aro tumpen drugs aputhak che thanche mumpong. Bangso ka chingruma mai long center KSA aro mai phumir jengbe pensi mai charipon. Mai along KSA tripia mai phu Samson Teron lapen penang KSA along ki klematum chitongdun. Mai cheng ko dengki mo apam pen lowering thepi an armu chejeng ponsi. Drugs ke cho hor ki jun biri ki mong ington nang popu ase ki thepen hang tarampon. Maya long kachathan pon non dak center ang kang long drugs kirima tuma phai bat piklo mate red zone putta pulo puta chathan pon drugs ke chopen emena banga phanta hengno lapen khaya phanta kivrang the kacharia phanta pusi chathan pon lapen komat ma drugs ke chotum phan ke theklong pen sodak pen gas e pen insai pon vegji puta gas e tiri amai phusem sonteron pen ningje pon phuloni pen drubo betting thong pay news 24/7 phuloni pen nang kilo Abirta drubo be news teg report pay news. Pinap ke doktor man bang velo engineer ke man bang velo officer ke man bang velo politician ke man bang velo lase halaso hu isya ke phan ke japon ji laso pinang sot abang tu tum abija ji lase la ke generation gaps to pokko laso posi drugs ke chunang ni pusi karbia rada tum phan karbia riso jang tum ke se tum pen chunang velo Honglok pet owe kimi klub atum pater pipon si kichengsi football ki pipon. Niphai troxier ni pai chiklo langpher hawar phonglong pet owe kimi klub atum che pater pipon si karle tang mohori terang amen pen kichengsi men football knockout tournament ki pipon. Aman ke do owe kimi club a president secretary la pen ke theke ding atum anse tame chetong dun si alir acham pipon pen mesen pen pathu pon lo. Kichengsi football ke pathual long Vaisong FC versus Pok FC atum si pathu pon lo. Nat atim si tame ki thek ser ajok 2-2 pen si chepa draw pon dead lo. Aphitu tiebreakers pen si Pok FC atum chepa hai pon lo. Lason si pini ke cheng pen referee atum lage Joy Kim Taro Rakesh Hanse akse basamatri labang ke thomatum si langchari pon lo. Bolong kamaji pen Joy Kim Taro pay news. Kalitang mori terang labang so cikimo amen pen ilitum labang so akhila ke patir tipon mangke ponglok pedo kimi club hin pen tapen kato babe labang so tournament along sponsor abang ke alangli botom terang alangli so puiglo se labang so akhila alangli ilitum club fan kapuson nang cerap situ dun thek pen ilitum club hin alangli fan suri anam hirjume la pen kor bang thupa jiring to athe labang so khela ki bi pen dadak ponglok pet ahawar along ke to nong ke thurmi hoi ki mi to ma support bak labang so khela hin aning kirung mate sabu bak ki thek dunji na thu kothang nui mani pusi ka to bawe litum club hin pen mate ponglok pet ahawar hin tame labang so ning je thedo asi non ke bang jilang ani pustame alang litum pulo pining bang e chengsi la pen sonak thaksi ingdeng ini ingdeng e thoma la bangso kachikimo amen di konik ji ase nili hin pen pustame kado gawe litum ponglok pedarat atum phan la media hoi bak nangi tum hoi ben pachini gang tum la pulo pini ke chengsi ar ni lang la sonak thaksi second round third round da duji ase pini son thot kang sam jin pen kelang dun la pen ge lefari aphan lineman aphan ang tan pen kang rigang krang pen la puson ke hang on thap de phan sin ni kadu we arar phanda chuni tu la pen ke non ke dobom dai tum khong ok pe da war along ason ke chok che hor ki jun pen dang lok kang rigang krang mu la puson ke chotum du la se alang li tum han bustame ilitum club atru dipen alang litum na buson apor pan hok hepin pen la buson kaching thur awai kang long bang pen la pen ke la buson khela thula hin long pen bang pen alang litum
aning kacelar doi mane pulitum club hen pe aning gethedo nasi gewangji lang busta militum club hen pe la person ki mesen akam pulutang tai kacera punje phan thaike tame ready lo so khela ge lang pherang kang chon ma mate nahok pan ne kar bengong nahok kang man lebang ta patu jon don ahok lo la ke club liga posi komane akla batum labang so akhela long je pate donji pulutang te labang ke welcome la pen militum kado evang stame pachini glo social media la pen ke pu phone spend dusme kado ve club don pata militum kahomri do la pen pachini glo jon dun lang aning hang bang pruti jon long lang ma mate labang avelo sabar sabang ke isi fix taisi se bonai gelo athe kado ve team dak team Great Roxy, mati 16 ta team. Nasila so bang non bang ke full lo kusipu alang litum sports secretary hin penang bachini tengke. Nasinon akaprek a tournament ma akaprek khela la sopanan melo non khela bang la ansi a team bang ke stopik cheklo. Tidak hori terang lah bang samin kan terang jadi kan kami lepasan bagi jipon lama terang jelangan itu mungkin kapit kami lah kita malang anak patu pun mungkin kapit kami mungkin silong pong si kami matai thoran pacokon tapi pening bang kan si emon bang ke lah dinner bang ke 15,000 papen hola runners up bang ke 10,000 kon ta team dolo ke jon ke nan ke 16 pini bang ke chingsiar ni lo di football tournament karang ya apa tu bang ke sambil pensi itu lo Batu mom si hijau apa itu nama private car di satu itu apa nang kalau soal orang bangke orang hang sampur orang hang orang ini kai panen jalo. Betul, betul, betul.